Okurijera habebembezi enyombo na n'obutikirizana nibyijaho bwanyuma y'abarisana n'abashubuzo kuhangaho kandi akatare k'amatungo hari kabingo omuri Sembabure kandi obwe hariho na nakachemambo muri Lyantonde. Akana katare katwireho kandi twarisaba mu Sembabure mureke kureta kavuyo abutegere Lyantonde kuno businye kandi kuno businye twizira ko bana n'imwe kureka kuno businye twarisaba tine bine kwenda mureke kwenda n'isima murekera abantu bugabe bwabo burimo kurenda arkwenda ninge cyarkwenda bembuzo bente bentana katare kabwe mwanga district yefugana ku district naye ekibenyo batadewo akatale kunaku benyini nakwe ate ekyo kyebadde basite kibinate okuzibira abasuubuzi okutambuza ente. Akatare akasyaka kabingo nibagira ngo kahikine na nakachemamba hazobwo bwona n'obukorizo barumwe ekiresireho obuzibu na nakavuyo kahangwa na munongo mbyemishuburo. On the district we are going to engage. By the way, I have akatare gazetted. You are making a market which is not gazetted. You are collecting funds which are not going in the coffers of the government. You understand? And we are taking you out. Aha mwatano gwa kabingo hariho enguti no kurugo mu districts ibiri kandi abibyo kwerinda hatanoho batire nkambo kurinda obusinje. Twareba imbera eyaberuho aha nsharo ya Sembabure na Lyantonde kandi twakora deployment district zone ibiri aha no police nsharo ya Sembabure na police nsharo ya Lyantonde obwe kigenderwa kiriye cyo kurinda na no kuma obusinje kandi tukarinda na n'amatungo y'abantu bakitikaberuko kakorako ingaho turyashize cyo kuremesa abantu kureta ento mukatare nga kutwara amatungo gawe yashimye kwani bagatwara nga kuguza so ito turiya acyo kugira ngo abantu bagire freedom of trade. Omakura gandi abahinjo kurugo mu district ya Isinziro batungire bikoroso byo kubahwera okukora empinga yo murembe ya Smart Agriculture. Assistant RDC wa Isinziro no wakwasize bikwatebi za groupe ziruhika 20 z'abahinzi. Ebigendwa bya project ebi omugufu hariho okwongerwa abisharurwa, that's productivity, increase productivity. Then ekindi arahaba kuhinga ninga bakurisa ushanga kuzo mu katari ninge mihande kubatwara mu katari umwe efire so twinemu component yo kore mihanda yo kurugomba hingi ningo mbarisa kuzo mu katari. Then ekindi hari bigwererezi crises ninge emergencies the project neza kuba neyambaho cyane kikwasireho nkayonka project neza kuba neyamba abahingi ninga barisa konka government yitu nyamurungi yatwateraho kandi yatwa ibyo kuza kwingisa yatwa ibyo kuza kukozesa umukwinga yatwa embazi yo kufuhirira mweni manyango nza kusharura cyangwa umunonga umushonga yitu yo mwana. Aba batunjire bikoreso omukuhingana no kuri senjoci bitabebembeze babarabwira ubutabiguza. Mbona kanyesige ngo nebi bintu turabishange kahe turabishanga mu katari ubu barakwate nibaza ko segundi mugira ki ugundi mukora kawo kiyagamba hati bwana Livio Dr. Kasozi namushaba naza kumpa copies za distribution y'ebintu ebi nka office ya RDC so ekitukubantu byendera no kureba ngo twabishanga mu katari for monitoring and supervision purposes. Imwe mutakajya mu mwabitwara cyakomaho babari yo bahinji bo mwanyi bakora group yo mwani babari abarisa bente bakora group yo kuri sente babari abibi nyanja nabo bakora groups zabo alten bakwate sente nibaziriye sente nki 20% ya total budget y'ibintu barkwenda izi sente bazitom banka then government ibateraho 80%. District ya Isinziro neteganisubwe cyanda bitabarkwebembera project ezi nibagira ngo nikiza kuhera abahinji okutunga ubutari n'entasya ubwe barukoze so kwitera ibihingwa no bwakuba buryo mbwire bwo mushana. Amakuru agagasha kwa Sande William na Anita Atukunda.